la fin des rêves. Sur le tertre stérile où rien ne le protège, le vieux Christ délabré pend à sa vieille croix, qui fléchit chaque jour un peu plus sous son poids et sous le vent impitoyable qui l'assiège. Son bois décoloré s'est fendu par endroits, sous les soleils, sous les averses, sous la neige. Et, mutilé jadis par un bras sacrilège, ses poings sont des moignons lamentables sans doigts. Mais le martyr divin, debout sur son calvaire, ses deux bras étendus sur l'horizon sévère, fait son geste sublime, interminablement, et livre aux quatre vents son âme solitaire, parmi l'hostilité féroce de la terre et la froide tranquillité du firmament. Devant le gibet noir que battent les vents fous, fixé sur le portail vermoulu d'une grange, un hibou monstrueux, comme une loque étrange, pend au bâton des joints ou l'attache de clous. Ses grands yeux desséchés ne sont plus que des trous. Sous la vermine infatigable qui le mange, sa tête se déplume et son aile s'effrange. Une effroyable odeur sort de son ventre roux. Et nul ne les salue, et nul ne les regarde. Les deux crucifiés la tête à garde. Le misérable oiseau, le rédempteur divin. Et tous deux, depuis bien des heures, face à face, semblent suivre de leurs yeux morts où tout s'efface, la haine et la douleur passant sur le chemin. Au-dessous d'eux, sous le ciel lourd de trahison, traînant de l'aube au soir son labeur et sa peine, toute une humanité fiévreuse se démène, dans le décor changeant de l'heure et des saisons. Là-bas, devant le seuil hostile des maisons, des mendiants très là gênent leurs plaintes vaines, des chevaux surchargés et qu'une brute mène, tombent, partout du deuil à tous les horizons. Partout, sur chaque mont et sur chaque colline, ployés sous le poids de leur tête qui s'incline, dans le calme des nuits, dans la fureur des jours. D'autres Christ mutilés, d'autres bêtes mortes, font sur le bois des croix et sur le bois des portes, le geste de pleurer et de souffrir toujours. Tes croix penchent comme des troncs déracinés, sur les calvaires nus que la bise ravage. Ta voix ne s'entend plus, ô Christ, et ton image s'efface lentement au cœur des derniers nés. Tes croix penchent au calvaire abandonné, sur le ciel maintenant plus âpre et plus sauvage. Le vent s'affole et la tempête se propage. Laisse choir sur le sol tes vieux bras décharnés. Laisse choir sur le sol tes mains désespérées, pour relever tant de misères effondrées. Ton geste était trop pur, ton geste était trop beau. Ton geste n'a pas pu faire naître les trêves. Rentre, ô Christ, ô toi le dernier de nos grands rêves, dans l'oubli plus puissant que ton premier tombeau.
toutes ces misères. Tombe, éternelle nuit, sur toutes ces douleurs. Rien n'a pu nous sauver, ni le sang, ni les pleurs. Nos blasphèmes sont vains et vaines nos prières. Engloutis à jamais nos misérables cœurs, nos lâches cœurs plus froids et plus durs que les pierres. Nous sommes là adhérés dans la nuit sans lumière. L'ombre règne, la haine et le mal sont vainqueurs. Sous le ciel implacable où meurent les étoiles, épave désormais sans rameur et sans voile, le monde, comme un vieux navire, peut sombrer. Sûrs de notre impuissance et de notre défaite, nous jetterons nos corps liés à la tempête. Nous savons le néant de croire et d'espérer.